дуьнен чохь ахь и пхьарбо ма ца Ӏамабахь, хьо велча, хьоьга и каш чохь Ӏамабойтур бу олуш. Иштта цо дуьйцуш хезира суна. Иза бух болуш хӀума дац иза. Вуьшта а ша, хӀинца ялсамани чохь хӀун мотт хир бу? Буьйцуш берг наха, ялсамани чу бахана болчара аьлла, цхьаболчара Ӏарбойн мотт хир бу ялсамани чохь аьлла, даладо иза, амма вайна далил деана элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, бух болуш сецна хӀума дац, ялсамани чохь адамаш муьлха мотт буьйцур бу аьлла. Ткъа ца хилча, иза вайн къайлагӀа долу хӀуманах ду иза, къайлагӀа долу хӀуманах лоруш ялсамани чохь, эхартахь хир долуш долу хӀумаш. ТӀаккха и цуьнан билггал сецна, и хӀума сацош далил ца хилча, и вай хаа йиш йолуш хӀума дац-кх иза. ТӀаккха коьртаниг цу чу кхачар ду. Цу чу кхаьчча, цхьа а шеко йоцуш, цу чохь мотт, муьлха мотт хилахь, цу чу болуш болу мотт хууш хир ду адам. Цу чохь сингаттам, баланаш, гӀайгӀанаш, хӀокху дуьнен чохь долуш долу вовшийн йолу хьагӀнаш, гамонаш, и белхаш цу чу хир долуш дац, АллахӀан къинхетамца. ТӀаккха цундела коьрта долниг сагатдар цу чу кхача гӀертар, цу чу кхача лаам хилар, цу чу кхочуш, цу ялсамане воьдуш болу некъа тӀехь долу, АллахӀа бохуш долу бахьанаш лелор ду. Лекха сийлахь волчу АллахӀа ялсамани чохь цхьаьна тохийла вай массо а. Амин, амин. АллахӀ реза хуьлда, Дала диканца бекхам бойла. Амин, амин. АллахӀ реза. Ассаламу Ӏалайкум, ваша. Аттахьият доьшуш, аттахьият доьшуш хьажо пӀелг муха хила беза аьлла, алахь боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Вай аттахьият, ташаххуд дешар, ташаххуд олучун аттахьият. Аза бес-бесара деана ду цу хьокъехь, и хьажо пӀелг муха хила беза. Делахь а, гӀолехь дерг далил царний, Аллаху аӀлам, иштта вукхара даладо и хьадис далил а, церах царна юккъехь цхьа мелла а чӀогӀох сетта долуш дерг и пӀелг буй, хьажо пӀелг, хьо ташаххуд деша, и аттахьият деша волавелча, хьо чекхваллалца жима хьалаайбина латтор. Иштта цхьа хӀара нана пӀелг буй, и нана пӀелг а, и юккъера пӀелг а, и шиъ иштта цхьа хӀозбина, и хьажо пӀелг жимма сеттайна а болуша, жимма буькар бала сеттина а болуша, хьалаайбина латтора, ташаххуд деш валлалца, иза ду гӀолехь дерг. Цхьаболчара тӀаьххьара ташаххуд доьшуш цигахь ластор бу аьлларш бу. ТӀаккха ШафиӀи мазхӀабехь цара и шахӀадат далочун, ашхӀаду ан ла илахӀа иллаллахӀ, цигахь хьалаайбийр бу аьлла делахь, и цу метте хьалаайбарана цу хьокъехь сецна деана хьадис дац, олу Ӏеламнаха, и ла илахӀа иллаллахӀ аьлла, ташаххуд доьшучу хенахь иза айбар. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Макке Къуръан вахьадилларх лаций дийцахь, шен беллачарна тӀера волу дуьллуьйту и цигахь болчара эца а оьцуьйтий боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Къуръан эцна, Къуръан вахьадиллара Маккахь. Ша и Ӏамал хӀинца иза лелаш долу сагӀа олу цунах, ас-садакъату джария, лелаш долу сагӀа, оцу Къуръан доьшуш, цу Къуръанах пайда оьцуш мел бу, хьуна ял хуьлуш долу хӀума, масалан. Амма Маккахь цуьнга хьаштло юй, Къуръане хьаштло юй, я вахьадиллина долуш долу Къуръан доьшур ду ала меттиг буй теша аьлча, иза цигахь хьаштло яц. Цигахьа цхьаболчу наха цунах хӀинца шайна йохкар, эцар йина, цунах ахча даккха, хӀокхул ахча лелча шаьш вахьадохку бохуш, Къуръан шал дукха хӀума цига дан а дац. ТӀаккха хьуна ахь вахьадиллина долу Къуръан цига ца деша а мега, я цу чуьра цхьана ханна дӀадаӀа а мега и кхечанхьа. ГӀолехь дерг хӀун ду стагана, хьаштло мичахь ю хьаьжча, и Къуръананга хьаштло йолу меттиг, и Къуръан доьшург долу меттиг юй, тахана меттигаш ю-кх, пачхьалкхаш ю-кх, дехьа-сехьа, Африкехь, цигахь цхьа гӀийла и кегий, и бераш Къуръан Ӏамадеш дечиг тӀе хьалха замангахь санна, цхьацца маьӀ-маьӀӀе аяташ яздеш, и Ӏама а деш, иштта хьал долуш. Вот и санна метте, масалан, аьтто балахь кхачо, оцу Къуръанах самукъадер долуш, цунах пайда а оьцур болуш болу нах болчче диллича гӀолехь ду иза. Я хьо волчче обязательно Макка а даьхьа, Маккахь ца диллича, хьо Ӏаш волчу хьайн махкахь, юьртахь маьждиг далахь, цу чу Къуръане хьашто ялахь, и цига вахьадиллар, я хьуьжре иза вахьадиллар, я Ӏилма Ӏамадеш мутаӀелим валахь, цуьнга иза далар, я Къуръан ца хилча, я кхидолуш долу жайна, масалан, оцу мутаӀелимо цунна пайда оьцур болу и жайна цунна эца а эций, цуьнга далара, и шадерг а иза лелаш долу сагӀа ду иза, лелаш долу сагӀа, цунах пайда оьцуш мел бу, цунах ял хуьлуш. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Аюб, иза Макка диллар тӀаккха, кхечу городехь, кхечу махкахь диллар тӀаккха, еза юй, я меттиг и дуй олий диллар хуьлуш хир дуй дукха дерг тӀаккха, и царах башхалла хир ма яц, мича диллича а, даций? АхӀа, башхалла яц. Коьртаниг цунах пайда оьцуш хилар, и доьшуш хилар ду ахь, цу ниятаца ахь вахьадиллина хилча, ахь Макка а даьхьна, Макка Къуръан вахьадиллинера аьлла, хьуна цунах цхьаммо пайда оьцуш бацахь, хьуна цунах хила ял яц. Я нехан кхетам муха бу хӀинца оцу Маккара цхьа еача хьажа ца вахана, къаьстина хьажа ца бахана бохучу хенахь, цхьацца хӀума оьцу, цигара цхьацца хӀума яхьа адамо. И цигара еана йолу хӀума иза цхьа еза ю моьттуш кхетам бу-кх нехан. И оцу Маккара эца а эцна еана йолу хӀума, Хасавюрт базар а вахана эцна йолу хӀума цхьатера ю уьш. Цу меттера еанера аьлла, еза хуьлуш яц хӀума. Мел цара и товараш Китайра дехьара-сехьара хьа а кхоьхьуш, дорах долу-долчуьра хьа а кхоьхьуш, цигахь оцу нахана духкуш еш бизнес ю иза. Иза а цхьана агӀор ойла йича, вай хьалха-хьалха дуьйна хьадогӀуш хӀума ду иза. Вай дай, вай къам цхьа динаца лерам хилар, оцу динаца ларам хилар, динехь болу нах, дин лелош болу нахе ларам хилар гойтуш цхьа агӀо бу иза цхьана агӀор. И ларам буй оцу хьаьжцӀийне, цу метте, и еза меттиге болчу ларамана цигара еана йолуш йолу хӀума а цхьа мехала хеташ, еза хеташ, иштта и кхетам лелла къаьстина баккхийчу нахана юккъахь тахана а хьадогӀуш ду иза. Амма хаа дезарг, и цигара деана долу цуьлхьа далахь, масалан, я пес ялахь, я ламазан куз балахь, иза цигара еанера аьлла, цуьнан цхьа къаьстина цхьа меттиг болуш хӀума дац иза. Я и еза ю аьлла, хьакъастийна хӀума дац. Вуьшта и йохкар, эцар даима лелла ду иза. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, замангахь дуьйна, я пайхамарал досса а доссале ала мегаш болчу оцу Ӏарбошна юккъахь а, оцу Макка хьаяхь Шаме дӀахьуш, шайн лелаш къепал йолуш, цу тӀехь дӀахьуш, йохка-эцар, рицкъ шайн доккхуш хӀума леладина оцу наха. ТӀаккха тахана иза хьал ду-кх цигахь, цхьаберш цига иштта болх беш бу, тӀаккха цхьаверш цига Ӏумратан хьаж дан воду. Ассаламу алейкум ва рахматуллах. Ла илаха иллаллах олушчохь пӀелг айа боккху цхьаболчара ламаз тӀехь воццушехь бух болуш дуй и? Ла илаха иллаллах аьлча пӀелг айба беза аьлла, суннатехь деана суна хууш хӀума дац. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, пӀелг айбинера аьлла, тӀаьххьара хьаж дечу хьаджатул вадаӀ, элчано тӀаьххьара дина долу хьаж ду и дуьйцуш. Цигахь элчано, саллаллаху алейхи ва саллам, ша хутӀба дечу хенахь, Везан Дела, тоьшалла дехьа ша дӀакхача ногӀанакхаьрга аьлла, цигахь хутӀба дечу пӀелг айбеш, цхьацца йолчу хенахь, доӀа дечу хенахь, минбар тӀехь пӀелг айбеш, цу меттехь ду пӀелг айбар хьахдина. Вуьшта ла илаха иллаллах аьллера аьлла, пӀелг айбеш, я иза АллахӀ цхьаъ хиларан Ӏаламат ю аьлла, иштта цхьа мича-миччахь айбеш, цу хьокъехь суннатехь деана хӀума дац. Айо, и тема йолаелча, кхин цхьа жимма дополнение йир яра ас хӀинца. ХьаьжцӀа вахана цӀа волчо, сан суьлхьанаш дохь, хӀорш аса хьаьжцӀийна тӀе а хьаькхна, хьадеана ду хьуна олий. Оцу хьокъехь лаций ала. Валла, цо уьш оцу хьаьжцӀийнан тӀе а хьаькхна, цо уьш даа а дина, хьадеана далахь а, уьш цхьа а кепара башхалла йолуш дац уьш. Я оцу хьаьжцӀийнан тӀе хьаькхна цо кхин йолуш йолу хӀума цо еана, я цу тӀе куьйгаш хьекхар а, я цуьнах цхьа беркат оьцу бохуш хӀума леладар, иза суннатехь деана дац. Суннатехь дерг иза и тӀулг цига болу, оцу тӀулгана бат яккхар ду хьо тӀекхачахь. Иза Ӏумарса, АллахӀ реза хила цунна, хьо тӀулг буй хаьа шена, Пайхамар, алейхиссалату вассалам, кху тӀе бат йоккхуш ца гинехьара, йоккхур яцара ша аьлла. Бусулба стаг иштта хила везаш ву. ТӀаккха гӀийла ийманаш гӀийла долуш я дин ца девзаш болчу наха и массо а хӀума цхьа бӀогӀам бен бацахь циге болу, оцу бӀогӀам тӀехьекхалуш шай я цунна го туьйсуш шай я динехь мегаш мел долу цуннаш леладо. ТӀаьхьа-тӀаьхьа цу наха дӀапаргӀатдаьккхина цхьа маго долийна, цхьадолу хӀуманаш хьалха магош хила доцу оцу хьаьжцӀахь лело нахана, и нах цаьрга леладойтуш хила доцуш дерг, тахана жим-жима кӀадбелла нахига леладойтуш ду цхьадолу хӀуманаш, мегаш доцуш дерш боху ду-кх иза, динехь нийса доцуш долу, динан дуьхьал догӀуш долу хӀуманаш. Къаьсттина и цхьа беркат эцай, цхьа пайда эцай, цхьа деза дуй, яри бохуш долу хӀума иза. Оцу тарикъатехь ду шаьш, суфисташ ду шаьш бохучу наха къаьсттина цара лелош хӀума ду иза. Цундела хьаьжцӀа цо шен царний полный процесс чекхйоккхуш цо лела а дина, массо а метте уьш чекхдахана цӀа деана далахь а, церан цхьа а хьакъастам бац кхидолчу хӀуманах. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Ваша, Газпром цигахь болх бан мегий? Газпром нахана зулам деш хьо хилахь а, иза мегар дац. Масала, нахана зулам деш хьо ца хилча, газ йохкар, оцу гӀазкхашкара хьаоьцуш, юха юхкуш санна, йохкар эцар санна ша хӀума нислуш ду иза, ша хьалаьцча. Вуьшта цигахь тахана долу хьолаца, дӀахӀоьттина долу хьолаца нахана зулам дар нислуш ду цу метте. Хьо цу зулам юккъахь валахь а, цу нахана зулам ахь деш далахь а, тӀаккха мегар дац иза. Ткъа бехк болчу нахана задолженность чу бохуш тӀе ахчанаш детташ, тӀаккха левый ягайна бохуш тӀе ахчанаш детташ нахана и болх лелабар нахана иза хьарам ду, нехан хьакъ даар ду иза зуламанца. Иштта и хӀума леладеш далахь мегар дац иза. Нахана зулам деш, зулам деш доцуш, мегачу агӀор иза беш хилча цхьа, циге цхьа хьарам ду ала хадам бу хӀума дац. Газпром. Ассаламу Ӏалайкум. Вай цӀахь Вайлдберрис олуш пункт выдачи товаров ю, оцу онлайн-магазин чуьра заказ дина товар нахана выдать до оха цига чохь, тӀаккха цига чохь йолкуш заказ еш хуьлу, тӀаккха и пункт выдачи лелаяр хьарам ду или дац, цара цига чохь заказ еш хилча, и оха товар выдать бен ца до, чисто пункт выдачи ю тхан, тӀаккха и лелаяр хьарам дуй и пункт выдачи. Юха юхкуш яц и йолкуш, оха просто ца эцнарг выдать йо. Амма цигахь бен дац и хьарам долуш долу хӀума, и хьарам дуй хууш долчу хӀуманна тӀехь дӀахьуш, хьаоьцуш, юхкуш, дӀалуш, и хӀума леладан вай бакъо яц бусулба стеган. Кхечанна дан хьарам долу хӀума дуй, цу юккъе хьо хӀоттара иза а мегаш дац вай. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ша нохчи йоцуш кумечик ю. Ша нохчи йоцуш кумечик ю, но нохчашна юккъахь кхиъна нохчийн мотт хууш, нохчийн Ӏадаташ лардеш йолу йоӀ, цуьнгара сайна хаза дин гина хилча, и ялаяр муха хета хьуна? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ВаллахӀи, вай цӀахь Ӏаш болу гӀумкий дуккха зама ю уьш, вай Нохчийчохь болу, тӀаккха нохчашца гергарло долуш, нохчашха дӀаийна ала мегар долуш, нохчий цаьрга бахана бу, тӀаккха цернаш хьабалийна а бу уьш, цхьа гергарлонаш долуш хьал ду, тӀаккха вайна бевзаш бу, алхьамдулиллахӀ, дукха дика болуш. ГӀумкий вежарий, цхьа хӀуманна тӀе ледарло боцу шорта вежарий бевза вайна, цхьа шу гӀумкий ду, яр дуй, важа дуй бохуш. И къестамаш ца бина. ТӀаккха хьоьга хьайга юхадоьрзуш ду-кх иза. Яло ца мегаш хӀума дац цига. Бусулба хилчахьана, гӀиллакхаца хилчахьана. Ассаламу Ӏалайкум. Игра тӀе ахча дуьллуш ловза мегий? Игра тӀе ахча дуьллуш ловза ца мега, игра тӀехь дуьллуш долу ахча хьарам хир ду, эрна ахча дохкар хир ду. Цу ахчанах АллахӀан гергахь жоп дала дезар ду ахь. Нагахь санна игра тӀе дилла ахча совдаьлла хьо валахь, цхьа миска стаг дагаваийте, тахана хала а дац хьуна иза. ЧӀогӀа дукха бу хьуна миска нах, гӀо доьхуш, сагӀа доьхуш. Царна и ахча дӀало ахь, Дела шен дуьхьа ниет дай, сайна эхартан пайде хилий дӀало-кх аса аьлла. Иза карор ду хьуна. Амма играхь ловзуш ахь доьхкина долу ахча, иза цунах жоп дала дезар ду ахь, ахь эрна доьхкина долу ахчанах. ДӀакъастар леара цо зудчунна, ахь хӀун эр дара, оьшуш хьехам мича яхча дика хир ду олуш? Оьшуш хьехам мича яхча дика хир ду олуш? ХӀа, ламаз деш вац, марха кхобуш вац, молуш ву бохучун хир ду-кх иза. Нагахь санна и стаг ламаз деш вацахь, кхидӀа дерг ца дуьйцу вай, ламаз деш вацахь, в общем, ламаз деш вац и стаг. Бусулба йолу зудчунна оцу стагца цхьаьна Ӏан бакъо яц. И санна волуш волу стеган цхьа а хам бац цунна. Ламаз деш волу стаг, и бусулба а вац, я цуьнан цхьа а хам бац цунна. Цхьа а, цхьанне кепара дика хир дац цу стагехь. Ламаз деш волчу АллахӀана муьтӀахь воцуш волу стагангахь цхьа а пайда хир бац цунна. И санна волуш волу стагигахь Ӏан бакъо яц зудчун. Я цунна цхьа бехкам хӀотто беза, хьо хьайн дине а вирзина, хьайн ламаз, марха а деш хьо дӀахӀоттахь, со хьан хӀусамнана хир ю, яцахь, хьо иштта хьо нислуш вацахь, хьайна иштта дӀаӀе аьлла. Со Францехь вехаш ву, кхузара жижиг вайна даа мегар хьалал аьлла тӀехь яздина дацахь. И жижиг жайна даийта нехан лоруш ду олуш хезира суна, мел бакъ ду теша? Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Европахь жижиг, масала, керстанех нахана юккъехь Ӏаш волу стаг и жижиге хьажа везаш ву. Оцу тӀехь хьалал аьлла яздинера аьлла, и жижиг хьанал долуш дац. Тахана оцу наха и хьалал аьлла и хӀуманаш, и хьалал аьлла цара ца яздича, и хьанал йолу хӀуманаш тӀе а цхьаьна язъеш ю цара иза хьалал бохуш. Цара язъя, цхьа а хьашт йоцуш долчу хӀуманаш тӀе а цхьаьна. Цундела жижига шен бехкам бу, и бехкамаш кхочуш хуьлуш балахь, жижиг даа мегар ду, и жижиг дуьсуш верг бусулба стаг хила везаш ву урс хьакхарг, я ахӀлул-китаб, христианин валахь, еврей валахь, оцара урс хьакха йийна хила езаш ю и хӀума. Ток тоьхна садукъайна иза яхь, бусулба стаг иза яхь, и жижиг даа мегаш дац. Я урс хьакха мел чӀогӀа ша е ма-еззара иза йийнехь, ширк деш, мушрик стаг, Дела цхьаъ ца веш волу стаг, цо иза йийна елахь а, яа мегаш яц иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ихьсан лаьцна, ихьсанах лаьцна дийца. Хьайна АллахӀ гуш санна муха дан деза ламаз? Валлахь, ихьсан иза ийманан лакхара дакъа ду иза. Хьан ийман дуй, хьан ийман лакха мел долу, хьан ийман чӀагӀ мел ло а бен, хьадогӀуш долу куц ду иза. Хьайна АллахӀ гуш санна хьо хилар ду хьуна иза, хьайна гуш вацахь а, цу АллахӀна хьо гуш ву хьуна аьлла-кх Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ихьсанах лаьцна дийца аьлла Жабраил аьллачу хенахь: «Ан таъбудаллаха кааннака тараху». Ахь цунна Ӏибадат дар ду хьуна хьайна гуш волуш санна, и бохург ду АллахӀах тешар, и АллахӀ хиларх тешар, цо хьайн Ӏамал къобал яре сатийсар, цо хьайн Ӏамал къобал ца ярна кхоьруш хилар. Масалан, цхьа камера хӀоттийначу чохь, цхьа камера ю аьлла, цхьа комната чу вахийтича, цу камера юй хууш, ларло хьо цу хӀуманах, масалан, ларлур а вара хьо. Иза цхьа дагахь долуш хӀума ду-кх хьуна иза. Дагахь долуш долу хӀума, ахь лардо-кх и хӀума. Я, масалан, и чохь цхьа скрытый камера ю хьуна аьлла, оцу чу ваханчу хенахь хьуна гуш яц и цхьанна меттехь, вайн АллахӀах масалш, АллахӀан масалш далош дац вай цу хӀуманца. Амма адамийн шен амал ю, оцу адамийн иза, оцу цхьана комнат чохь, масалан, оцу цхьана хӀусам чохь, я цхьана хӀусам чу воцу хӀусам чохь, ца гуш, скрытый камера ю хьуна аьлча, ларлур вара хьо цунах, масалан, хьайгара ца товш долу хӀума далийтар, кхидерг хьайна гуш яц, хьан шина бӀаьргана гуш яц, амма и юй хаарца ларлур вара хьо. Цу кеппара АллахӀ вуй вай билггал тешаш ду вай, цу АллахӀна вай гуш дуй хууш ду вай, и хьуна хаара, хьайн ийман та мел ло, И АллахӀ вовзар хьан сов мел долу, хьан оцу АллахӀаца йолуш йолу юкъаметтиг хьан там мел ло, чӀагӀ мел ло, хьан АллахӀе болу безам а сов мел болу, АллахӀе хьо шовкъе хилар сов мел долу, и меттехь оцу адамана АллахӀ ларво цо. Мел долу хӀуманна тӀехь АллахӀ ларво волу иза. И бохург хӀун ду, АллахӀ ларво бохург? АллахӀ ма де аьлла долуш долу хӀума ца дар тӀехь ларло иза. Масала, АллахӀа хьарам хӀума ма де аьлча, и хӀума дарх ларло иза, хӀунда аьлча цунна АллахӀана ша гуш волуш, я и хӀума дечу хенахь АллахӀна гуш вуй тешаш ву иза, билггал хаьа цунна иза. Я цхьа дика хӀума АллахӀа шега де аьлча, цу АллахӀана ша гуш волуш санна, аьлча, цу АллахӀана ша гуш вуй хууш, шена и АллахӀ гуш волуш санна, цо Ӏамал яр, доцца аьлча, ийманаца доьзна хӀума ду иза. Эфир кху чохь хӀара вторникехь, хӀора вторникехь нохчийн маттахь эфир хуьлу, четвергехь оьрсийн маттахь эфир хуьлу. Аса дӀабаьлла Рамадан марханаш ворхӀ марха юккъера даьллехь, уьш тӀекхаба ца хилча, сан Дауд марханаш кхаба йиш юй? Или сайн ворхӀ Рамадан марха тӀекхаба деза ас? Фард марха хьалха даккха деза. Рамаданна марханаш уьш хьалха даха деза. Диснехь важа мархий бутт тӀебале кхаба дезаш ду уьш. Цхьа бахьана хӀоьттина, марха диснехь къаьсттина зударшна дуьсу иза. Иштта хилча, хьайн Рамадан бутт кхабар иза хьалха даккха деза. Ассаламу Ӏалайкум. Оьздангалла, гӀиллакх лардеш, ца оьшуш, къамелаш ца деш, и йовзархьама, я и шена реза ца хилча, и шена реза я нийят долуш, муьлххачу хӀуманна реза ю, яц хоьттуш. Иштта кхидӀа йоӀе вистхилар WhatsApp чат чухула хьарам дац бохучун хӀун хьукам ду? Куфралла дуй? Цуьнан и билгал дича а хьарам дац бах цо иштта йоӀе вистхилар. Куфралла-м хир дац иза. Иза ша, масалан, зуда яло, хьо цхьа йоӀ яло нийят долуш валахь, цуьнга вистхила йиш йолуш ву, и ган йиш йолуш ю, шозза-кхозза вахар, масалан, хьанал долчу агӀор хьажа, хьо цунна реза вуй хьо гайта, и хьайна захало деш далахь цига. Амма вайна лелош долу годами цхьа дагардуьйцуш, тӀаккха и зуда хьаялаелле, оцу цо я и йоӀ ялаелле, цу йоӀан кхеран ворхӀе дас хӀун лелийна а хууш, кхунна церан ворхӀе дас хӀун лелийна а хууш, дийнахь, буса къамелаш дуьйцуш, эвхьаза къамелаш дуьйцуш берш хуьлу. И хӀума леладар, иза цхьа а шеко йоцуш, иза-м хьарам ду. ТӀаккха и санна хӀума лелош волу стагана, цуьнга хаттар ду-кх иза, иштта мегаш ду бахахь. Ахьа нехан йоӀаца лелош дерг, хьайн йоӀаца магош дуй ахьа иза? Или хьайн йишица магош дуй ахьа иза? Нагахь санна ахьа хьайн йоӀаца, хьайн йишица кхечарна магадеш иза далахь, тӀаккха ахьа а лело мегар ду хьуна иза. ХӀунда аьлча хьакхана хьисапе хьо вахана валахь, кхин цхьа а дарба дац и санна волчун. Хьарам, хьанал дийцар кхин гӀуллакх дац цуьнга тӀаккха. Оьздангалла, гӀиллакх лардеш. ХӀун дуьйцур ду цо? Оьздангалла, гӀиллакх лардеш. Масалан, нехан йоӀ ю иза. Цунна яло дагадеанера аьлла. ХӀун дуьйцур ду цуьнга? ХӀун дагардуьйцур ду цуьнга? И ша муха йоӀ ю хьовса деш хир бу. Делахь, и атта хетар доцу цхьа а хӀума хуьлуш ма дац цунах. Валлахи, дац, цаьршинна шайна хӀинца. Аса бохург и мел дукха цара и къамелаш дийцчи, и йоӀ, кӀант, уьш вовшийн бевзар бац, и яла а йина, масалан, цхьаьна Ӏар-дахар нисделла ца хилча, и дӀанисделлачул тӀаьхьа бен и зудий стаг уьш вовшийн бевзар бу бохург иза бакъ дац. Цундела ша шена, масалан, хӀара ялор яра-кх ша аьлла билгал яьллехьа, эрна къамелаш ца дуьйцуш, и захало чекхдаккха хьажа веза стаг. Кху тӀехь дерзуьйтур ду вай юха, вай ма-аллара, кху чохь хӀора вторникехь эфир ю шуна нохчийн маттахь, четвергехь вай Табук канал тӀехь оьрсийн маттахь эфир хуьлу. Сийлахьчу АллахӀ Дала вай лелош дерг шен дуьхьа дойла. Вай дуьйцучух пайда эца ийман, тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.